Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya dalam video kali ini saya nak review laptop gaming terbaru dari Asus, iaitu Asus TUF Dash F15 yang menggunakan grafik card RTX 3070. Tapi bila saya benchmark laptop ni, saya try main game dengan laptop ni, saya dapat satu performance yang macam what the. Laptop ni harga dia 7,000 plus kot. Tapi performance yang saya dapat macam gini je. Cikai gila, babe. Saya takut jugalah. Saya takut saya tersalah setting ke. So, saya dapat performance yang rendah kan. Tapi, bila saya validate balik dengan orang Asus bagi tahu yang data yang saya dapat, FPS yang saya dapat tu memang valid. Maksudnya, memang performance untuk Asus TUF Dash F15 ni rendah. Cuma, ada beberapa perkara yang saya patut highlight, yang saya patut kongsikan dengan anda dan yang anda wajib tahu sebelum anda beli mana-mana laptop yang menggunakan grafik card Nvidia RTX 30 series. Bukan Asus TUF Dash F15 saja, bukan. Tapi semua gaming laptop, tak kisah apa-apa brand, yang menggunakan grafik card RTX 30 series. Oh, by the way, baju yang saya pakai ni, ada gambar Solos kan? Baju ni disponsor oleh satu apps yang mengumpulkan semua data-data e-sport. Iaitu apps tu nama dia Esports My. Anda boleh download dekat Play Store lah. So dekat situ anda boleh tengok siapa yang sedang live. Anda boleh tengok juga berita-berita terbaru tentang e-sport. Dan juga anda boleh tahu teman-teman terbaru tentang e-sport lah. Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. By the way, saya rasa baju ni sangat lawa. Cuma saya lupa bagi tahu yang saya pakai baju saiz L. Mereka hantar kepada saya XL. Tak apalah. Sebelum saya explain apa masalah yang berlaku, saya share sedikitlah tentang Asus TUF Dash F15 dan juga dia punya performance. Okey, untuk Asus TUF Dash ni, first kali Asus tukar logo Asus TUF yang lama, logo lama tu kepada satu logo yang lebih simple dan juga minimalis. Dan dekat belakang laptop ni ada tulis TUF, which is saya rasa macam tak kena dengan tema minimalis tadi. But it's okay lah, Asus dah buat kan. Kalau kita tengok pada bentuk Asus TUF Dash ni, seolah-olah Asus cuba kejar thin and light gaming laptop macam Zephyrus lah. Memang kalau compare side by side dengan Asus TUF yang saya guna, Asus TUF A15 tu, Asus TUF Dash ni lebih nipis. Keyboard dia pun tak ada numpad. Kiri kanan kosong tak bersebab gitu. Tak ada speaker pun sebenarnya, just design. Actually layout keyboard ni layout yang sama digunakan oleh Asus dekat Asus Zephyrus G14. Atas function button tu ada 4 dedicated volume, mic dan juga Asus Armoury Crate button. Macam biasa, key untuk WASD pelik dari yang lain. Keyboard ni menyala dengan one zone RGB. Ni pun saya agak terkejut sebenarnya sebab harga dia 7,000 plus kot, tapi dapat one zone RGB je. GG Asus. Skrin dia pula jenis bezel-less, kaca jenis matte dan sRGB 100%. Untuk skrin ni kan, so far saya tak adalah hadap masalah color macam saya kena dekat Asus TUF A15. Untuk gaming, refresh rate skrin dia 240Hz, 3ms response time dan juga ada adaptive sync. Input output connection pula bagi saya memang lengkap lah. Kanan ada 2 port USB Type A 3.2 Gen 1 dan belah kiri ada power jack. Power jack dia dekat tengah. Lepas tu ada gigabit LAN port, HDMI 2, USB 3.2 Gen 1 Type A. Lepas tu ada satu USB Type C support Thunderbolt 4 dan ada satu combo audio jack. So, Asus TUF Dash yang saya review ni, dia punya processor, dia pakai i7 11370H. Lepas tu dia punya RAM tu, dia dah datang dengan 16GB RAM. Dah tak perlu upgrade dah. NVMe SSD 1TB untuk dia punya storage dan graphic card macam saya bagi tahu di awal video, dia pakai RTX 3070 GDDR6. Ini dia graph performance gaming yang saya dapat dan seriously, saya tak expect result yang sebeginilah sebenarnya. Saya faham yang kita tak boleh nak samakan graphic card desktop PC dengan graphic card laptop. Tapi performance ni memang sangat teruk kot. Bayangkan bila saya main game Control, saya on dia punya ray tracing, kadang-kadang dia drop sampai 20 FPS, sangkut habis bosku. Rasanya laptop yang guna RTX 20 series jauh lagi bagus compare dengan Asus TUF Dash F15 ni.
Seriously, saya cuak gila dengan result yang saya dapat. Saya bimbang saya tersalah setting lah sebenarnya. Takut lupa RTX on ke, saya takut lupa update driver ke. Tapi macam saya bagi tahu kepada anda, saya tunjuk kepada orang Asus, mereka terus kata result saya ni valid. Lepas mereka terangkan, saya study lah online, saya Google, saya baca review, saya tengok video Linus Tech, Dev 2D, hardware Canucks dan lain-lain. Saya dapat simpulkan dua perkara yang saya patut kongsikan dengan anda lah. Yang pertama, untuk laptop-laptop yang datang dengan RTX 30 series ni, Nvidia dia tak benarkan mana-mana brand, tak kisahlah Asus ke, Acer ke, HP ke, Lenovo ke, Dell ke, mereka tak benarkan brand-brand ni labelkan grafik card mereka sebagai Max-Q design ke, Max-P design ke. Kalau dulu bila kita nak beli laptop, kita cari satu laptop gaming yang nipis, kita nak yang performance, kita boleh beli laptop yang Max-P design. Ada orang kata Max-P tu stand for max performance lah. Kalau kita nak laptop gaming yang nipis tapi dia punya bateri tahan lama, lebih senyap, lepas tu tak keluarkan haba yang tinggi, kita boleh cari Max-Q design punya laptop lah. Tapi sekarang kita dah tak boleh tahu benda tu. Nvidia tak benarkan mana-mana brand untuk labelkan laptop mereka Max-P ataupun Max-Q design lah. Dua cara untuk kita tahu sama ada laptop yang kita nak beli tu performance dia mantap ataupun tak. Yang pertama, kita kena tengok review. Kita kena buka YouTube ataupun kita cari dekat Google, kita kena baca review untuk laptop tu sendirilah. Yang kedua, anda kena tanya kawan anda yang dah guna laptop tu lah. Seriously, pekedai pun tak tahu masalah ni. So, persoalannya sekarang, kenapa Nvidia buat benda ni? Untuk justify apa yang Nvidia buat ni, kita kena tengok pada perkembangan teknologi grafik card tu sendirilah. Setiap kali grafik card baru keluar, saiz grafik card tu akan jadi makin besar sebab dia akan consume banyak power dan dia perlukan teknologi untuk sejukkan grafik card tu. Tapi untuk grafik card desktop PC tak ada masalah sebab kita boleh ubah saiz desktop tu, saiz casing tu kan. Lagi satu, macam saya personally, makin besar grafik card tu saya rasa makin macho kot. Senanglah untuk orang dia atas kabur dah ujub. But berbeza dengan grafik card untuk laptop ni, laptop kan makin hari orang nak laptop yang makin nipis. Orang berkejar-kejar nak keluarkan laptop yang makin nipis, makin tahan bateri dan juga makin sejuk lah. Which is, benda ni kontradik dengan perkembangan teknologi grafik card tu sendiri. So, apa yang Nvidia boleh buat supaya dapat kekal dengan kehendak pelanggan, mereka kecilkan power consumption untuk grafik card tu. Mereka rendahkan TDP grafik card tu. Result dia, bila TDP direndahkan, performance akan drop macam Asus TUF Dash F15 yang saya review ni lah. Actually, kalau anda baca review dan juga ulasan dekat online, ada juga beberapa reviewer yang salahkan motherboard H35 Intel 11 Gen dalam isu kali ni. Katanya motherboard tu tak mampu nak bagi power yang cukup untuk grafik card, that's why performance dia drop lah. Tapi saya personally merasakan masalah ni berpunca dari TDP tadi. Penerangan tentang masalah TDP tu jauh lagi tepat compare dengan masalah motherboard. Tak pelik kalau lepas ni kita survey laptop, kita jumpa laptop yang menggunakan RTX 3060, dia punya performance lagi power compare dengan laptop yang menggunakan RTX 3070. Sebenarnya brand-brand ni dia mampu sampaikan mesej kepada pengguna mana laptop yang mempunyai performance yang mantap, mana laptop yang mempunyai performance yang tak mantap dengan cara dia tunjuk jadual TDP. Sebenarnya salah kalau kita kata makin tinggi TDP, makin tinggi performance laptop tu. Cuma kita boleh ambil dia sebagai, kita cakap apa, nak cakap kayu ukur tak juga, tapi macam satu image yang mengatakan laptop tu power. Sebab makin tinggi TDP, makin banyak power digunakan, makin tinggi haba yang dibebaskan kan. So of course dia punya performance lagi mantap lah, kita cakap secara general lah. Tapi anda rasa macam mana sebenarnya? Adakah Nvidia bersalah dalam hal ni? Maybe anda boleh share pendapat anda dekat ruangan komen di bawah. Okay, balik pada Asus TUF Dash F15 ni, basically macam tu lah, dia punya performance tak tinggi sangat dan kita tak boleh nak salahkan Asus secara total dalam kes kali ni sebab kita akan jumpa benda-benda yang sama dekat brand-brand lain, dekat Acer, HP, Lenovo, Dell dan sebagainya. Sebab ni bukanlah masalah brand tapi dia masalah pada Nvidia tadilah. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Bereboh. Jumpa lagi.